Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para guru ngaji, para ustad, saporana ta' bisa nyebbhut tong-settongnga. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, bân sè terhormat Bapak Kepala Desa, langkong-langkong sè terhormat pengasuh Pondok Pesantren Tarbiyatus Sibyan, Al-Mukarram Kiai Haji Mahmud Baidawi, Al-Mukarram Kiai Haji Rofi'i Baidawi bân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Tarbiyatus Sibyan. Hadirin hadirat sè sami molja. Alhamdulillah, kaulâ ajunan malem mangkèn ngajhi è ka'dinto dâlem rangka haflatul imtihan, niyat nyalamettè èlmona potra-pottrèna para ajunan sè bâdâ è ka'dinto lembaga bân bâdâ lembaga sè laèn. Moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè dhâddhiyâ èlmo sè barokah bân manfaat. Amin. Allahumma. Ropana para ajunan sè bisa dhep-adhebbhân langsung bân kaulâ samangkèn, ta' ghi, non, ghi? Nèka sampè' nyama kaulâ èsabâ' è kanto. Insyaallah panitia ghellâ' ngomongngaghi. Enga' sapa sè bâwi? Kan sanèka, Pak. Lakar kiyaè sè segghut ta' pangaro, ghi teppa' ka kaulâ nèka, pon. Jhâ' messè kiyaè bâdâ sè pangaro, bâdâ sè enten kèya. Kèng coma segghut ta' pangaro, ghi kaulâ. Sering kali kaulâ nonton pangajiân nèka kaulâ taporo bi' supir kaulâ berarti. Jhâ' rèng panitia ta' onèng ka kaulâ ngomongngaghi, "Alhamdulillah, Kiai Haji Sibawi ampon hadir." Sè ngoca' ta' onèng ka kaulâ berarti. Toron dâri motor, supir sè ebut-kerobut berarti. Ma' bâdâ kiyaè taporop, ca'na kaulâ. Jhâ' rèng bânnè sandal, mon ta' kèng karna potongan ta' ngennèng kaya gini. Tèghâl akantha bhâi ghâllu, non, ghi nèka perkenalan pertama è kanto. Kaulâ onèng rassana pangajiân nèka ngebbis. Dâpa' ka tèmor bisokkè toron dâri bis, can orèng ta' la kiyaè mon entar ka pangajiân. Ghun sè toron dâri bis, non, bèca'an nyander, "Bèca', Kang." "Adhu, la obâ kakang," la can kaulâ. Ya, bâgâtè bi' kaulâ. Sering kocè' kakang, "Ghi dâ' kamma pangajiân?" "Yâ, nèka, Kang, Solo Mukti nè, dhi laona." "Ngèca' empèyan?" "Èngghi," can. "Empèyan ta' ngajhi, yâ, Dhi'?" "Ngajhi kè, Kang, kèng ghi' dâteng kiyaè sè dâri Probolinggo." "Kè sèra?" "Kè Sibawi." "Sè èbuwâ' rè sapa?" Sala sanèka non nyambhungè roko' bi' bècana. Adhu. Iyâ, messè kiyaè dhu ta' sadhâka, Dhi'. Ongghu ghâllu ka pentas ngajhi ongghu. Bèca'an. Coma ngajhi ongghu bân lè', can kaulâ. Kamma ghellâ' bèca'an sè ngampong roko' kopi ghellâ'. Sè nondhu' non. Molaè ongghâ tèghâr toron sajhâm satengnga, bâkto mabâli tunggal bârâ' kènto. Astagfirullah, can kaulâ palèman kaulâ ya mbak mènta sapora, coma ta' ghi'-ghi' ngara. Ta' langkong kèya saporana abdhi kèya, ta' pangghi ajunan jhâ' kèyaè ko. Apa? Arapa, Cak, can kaulâ? Èngghi jhâ' potong neng arèng tanè, bâriyân ka potongan. Mon ta' ngennèng potongan, pas ta' ollè dhâddhi kèyaè, lè. Lala, Cak, sè nya'-bânnya', Cak, ma' ta' ghellem marè bân, Cak. Èngghi jhâ' bâdâ sè mirip sareng ajunan sèra. Ini ke di teh mola tokang ngaèng, ngèrè kello bânyu kaulâ bâjâ. Allah. Arèya mola kandhâ terros ta' dhâddhi ngajhi di budina. Kaulâ nyo'ona èdhi manjeng saos non ghi. Cè' biyasana mèja nèka bâdâ è adâ', dhâddhi bâdâ totobhâ, Pak. Salepon bi'-dhibi'ân nga' nèka, Pak. Pikir-pikir, nga' kamantan sonnat, Pak. Nyo'ona èdhi manjeng bhâi sè budi karo tako' bâsa-bâsân nga' sapa sè bâwèr, Pak. Para tarètan, orèng andi' ana' bâdâ sè ontong, bâdâ sè palang. Èngghi, Bu? Mon ontong andi' ana', ana'na soleh solehah. Tèngghâl sampèyan masih ta' andi' napa odi' pas-pasan. Ana' lakè' binè' nem-ennem para tarètan, tapè soleh solehah, cellep atèna sampèyan, Bu. Èngghi? Soghi andi' ana' sèttong. Kèng ana'na ta' soleh. Bângal ka rèng towa, alabân ka rèng towa, sè co-ngoco rèng towa, para tarètan. Masih andi' ana' nèng sèttong, mon ta' soleh, non ta' ngèdhâ tèdung rèng towana, para tarètan. Èngghi, Pak? Tojjhuwân nyalamettè ana' kènto sopajâ ana' ghu'-agghu' dhâddhi orèng sukses. Ana' bisa dhâddhi orèng salamet, bisa nyalamettaghi ka orèng seppo. Bânnè karo abâ'na malolo. Maka mon terro andi' ana' dhâddhi orèng sukses, dhâbuna Imam Syafi'i. Sukses nèka bhâsa mangkèn, non. Mon bhâsa kètabbhâ, sukses nèka dârâjhât. Bânnya' orèng pènter kèng ta' dârâjhât. Ta' nemmo kennengngan sè lajâ. Nèka. Mon ghi' masa bâlâjhâr aghâma otabâ omom, sè pondhughân kadhung abhâjângan non ngasandhâng sajâdâ, nèngtèng tasbih, surban, abu enga' sè dhâddhi kèyaè kakabbhi, Pak. Sè sakola omom kadhung to-sapatu bi' adhâsiyân enga' sè dhâddhi pejabat kakabbhi. Tapè san kalowar dhâri pondhuk ta' rèng bâlâkaran, non. Bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè ta' dhâddhi. Iyâ, bâdâ sè mellèr kèmè pondhughân. Jhâ' neng pondhuk tadâ' karèn katè sè kèyaè bi' o-baona èpalobor. Molè terros mellèr, Pak. Sè pejabat èngghi, sè nèka sè omom èngghi, bâdâ sè dhâddhi pejabat, bâdâ sè bhunten, bahkan bâdâ sè mellèr kèya. Nah, mangkana, mon ghi' masa-masa mangkèn nèka parjuwanganna orèng seppo, dhâremma ana' ghu'-agghu' sè dhâddhi orèng dârâjhât. Dhâbuna Imam Syafi'i, bâdâ empa' parkara, non, mon terro andi' ana' nèka sukses. Sèttong, rèng seppo kodhu bersè atè. Nomer duwâ', para tarètan, sè èdhâ'âr ana' bâlâjhâr aghâma otabâ omom dhâri bhârâng sè èridhâni Allah, artèna bhârâng halal. Nomer tello', du'ana orèng towa. Nomer empa', ridhona ghuru. Mon pa'-empa' nèka bâdâ neng pottrana panjhennengngan, Imam Syafi'i ta' ngoca' insyaallah, yakin pottrana panjhennengngan dhâddhi orèng sè dârâjhât, dhâddhi orèng sè sukses. Sè nyama bersè atè nèka, Bu, orèng towa ta' bâji'ân, ta' cermettan ka ana'na orèng laèn. Kan dhâng-kadhâng bâdâ mon ana'na dhibi' èalem sè lar-kellar, èngghi, Bu? Ana'na tatangghâna ècahalè ka'-tekka'aghi, bâdâ tadâ'? Oh, dhâddhi kennengngan ka'nya, Bu. Wah, mon tang ana' la, mon ana'na madârâjâ, apa? Cuek. Dhâng-kadhâng para tarètan, ana' sè èalem dhâddhina ta' bhendher. Bâdâ sè tadâ' kendhâ'ân orèng para tarètan, mèskèn, mellas. Kadhâng dhâddhi rèng jhâjâ, Pak. Mangkana, bâdâ pottrana rèng tanè dhâddhi kèyaè rajâ, bâdâ. Bâdâ pottrana kèyaè ta' dhâddhi kèyaè ghi' bâdâ. Bâdâ ana'na rèng soghi para tarètan dhâddhina mèskèn, bâdâ. Bahkan ana'na rèng mèskèn dhâddhi rèng kaya, bâdâ. Èngghi napa bhunten? Lè ka'dinto sè nantowaghi dârâjhât. Nomer duwâ', Sè nyama bersè atè, ta' bâji'ân, ta' cermeddhân ka anan orèng laèn. Anapa? Mon cermeddhân ka anan orèng laèn, abâli ka anan dhibi' ghânèka du'a. Lisanul mahal afsahu min lisanil maqal. Bhântana tèngka lebbi pasè ètèmbhâng bhântana lèsan. Du'a sè lèbât tèngka lebbi pasè ètèmbhâng sè lèbât lèsan. Lambâ', Bu, mon orèng po-seppo nganaongè orèng binè' bubut, bubut napa ngandung, Bu? Ngandung. Ngandung napa bubut? Nah, mon sapè, bubut apa ngandung? Lha, sè ngandung jiyâ sapè, yu. Mon orèng bubut. Nah, iyâ. Ajâm matè, bhâtang. Sapè matè, ya bhâtang. Kèng mon orèng matè, mayyit. Coba artè'èn mayyit. Napa mayyit? Ya bhâtang kèya, Pak. Dhâddhi rèng matè ro bhâtang. Kèng mon èkocè'è bhâtang, kasaro ghâllu, yu. Dhâddhi, mon sapè ngandung, mon manossa paratetan, Bu. Orèng lambâ' nèka non mon nganaongè orèng bubut, bubut bân bhing, èngghi kaè, jhâ' ghut-segghut kalowar, bhing tako' paroca', merrè ka anan bhing. Nèka rèng seppo kona, Bu. Ternyata ongghuwân. Nèka. Lah nèka du'a sè lèbât tèngka. Tatangghâna kaulâ nèka sè binè' bubut ollè tello', sempat bâdâ na'-kana' jhâlân ngajhi cèthagghâ seltè', Bu. Wah, ma' cèthak nga' nyor bhâghung bân nyong. Sèttong cè' rajâna cè' èseltè' polè, soko' mersanga ta' seddheng ka bân cè'. Ta' ngarasa'aghi sè binè' bubut. Napa sè terjadi? Laèr ta' bisa ècompo', laèr ka rumah sakit, dâpa' rumah sakit èoperasi, dhing kalowar bhâjhina bân dokter ètèmbhâng cèthagghâ bi' bhâdhân ghu ta' berrâ'ân cèthagghâ, Pak. Bânnè ghun soko' nomer 9, soko' nomer 16 ta' seddheng. Merrè. Nèka tèngkana orèng. Lha, ghânèka sè èmaksud lisanul mahal afsahu min lisanil maqal. Du'a sè lèbât neng tèngka lebbi pasè ètèmbhâng lèbât neng, nèka buktèna. Kèng ghun odi' nonèng saarè coma Allah Ta'ala ngabâlâ bân kasokanna Allah. Mon pas odi' sampè' mangkèn cèthak rajâ nga' ghânèka viral masa mangkèn para tarètan. Nèka ènten. Lah, nomer dua, dhâ'âr na'-ana' bâlâjâr nèka jâgâ. Anapa? Dhâ'ârâ noro' andil aghâbây bâtekka ana'. Tè-ngatè nèka, lè. Mon sè èdhâ'âr nèka bhârâng halal, ghu'-agghu' dhâddhina ana' nèka carana mèkkèr mon ta' dâpa' ka halal ta' ambu. Karna bibiddhâ halal. Tatapè mon sè èdhâ'âr nèka dhâri bhârâng haram, ghu'-agghu' dhâddhina ana' nèka carana mèkkèr mon ta' dâpa' ka haram ta' ambu. Karna bibiddhâ haram. Mangkana tè-ngatè, para rakyat. Sampèyan ta' osa mengnga' bâdâ bupati, gubernur, jenderal, menteri, korang napa. Jabatan tèngghi, dhunnya bânnya', orèngnga ghântheng, pènter polè, ka'emma bâdâ jenderal ghendheng, Bu. Èngghi, pènter, jhâ' jenderal. Pas sajân arompèyan konèng, masya Allah, ca'na kaulâ pilot, para tarètan, ta' mangkan tahanan KPK, Pak. Adâ. Jenderal, menteri, gubernur, rompèyan konèng, ècongngo' tahanan KPK, para tarètan. Arapa? Carana mèkkèr, mon ta' dâpa' ka haram, ta' ambu. Sè rèng din ra'yat sè budin dhibi', iyâ kèrèntel bi' KPK. Nah, nèka bibit. Penting nèka, lho, penting. Nèka bibit. Mangkana tè-ngatè aberri' dhâ'ârân ka ana'. È compo' nèka non bâdâ bhâjingan tengngè, Pak, ya. Taghâri koca'è bhâjingan tengngè bi' orèng dhâri sarana mafia kelas kakap, Pak. Ta' ghung-nangghung nèka. Subhanallah, mangkèn ana'na bisa abâdhi masjid, bisa abâdhi madrasah diniyah. Bi' kaulâ ètanya'aghi, kaulâ tapana nyonjhâng, "Napa rahasiana empèyan, Kang, ma' sukses ajâ' rèng empèyan meller?" Can kaulâ. Anu, Dik. Kaulâ pajhât napa pon arampok marè panadhân sapè kaulâ pajhât la kaulâ ratona. Kèng kaulâ ana' bi' ghulâ èpamondhuk ka Sidogiri, mon ngèrèma ana' karè 10 arè èsarèng bi' ghulâ, Dhi'. Ghulâ ngara' derrep ghulâ. Ngala' lal-halalla ghulâ. Ana' malè ta' ngala' ka ghulâ, mon ghulâ la raton bhâlengnger. Subhanallah, non. Ngèrèm ana' ka Sidogiri nèka, dhâri bhârâng sè halal, ngala' derrep lako, ngara' opa'an nèka, paratèra aburung, ca'èpon. Nèka sè èbâghi ka ana' molaè mondhuk sampè' ambu. Ternyata pottrana bisa abâdhi masjid, bisa abâdhi madrasah. Padahal ana'na bajingan tengngèn. Lè kènto faktor dhâ'ârân, para rabu. Mangkana Imam Syafi'i masènga'. Bân dhâ'ârân ka'dinto bisa macerdas. Dhâ'ârân sè halal nèka bisa cerdas. Imam Syafi'i omor 6 taon apal Qur'an. Omor 9 taon apal 22.000 hadis. Omor 10 taon Imam Syafi'i pon makala ulama Mekkah bi' ulama Madinah. KO kabbhi ka Imam Syafi'i. Enga' napa na'-kana' omor 10 taon? Ma' bisa. Èlmo bâdâ neng otekka kabbhi. Sakèng dhâri cerdas. Ma' cerdas, bersè. Bhârâng bersè, larang, Pak. Spiyonna Mercy sè lajâ karo 15 juta. Ma' larang, iyâ bersè. Ma' ètemmo jâ' bersè. 5 meter spiyonna Mercy ètemmo jâ' bâdâ tellor koto. Sakèng dhâri bersèna nèka lè. Mon trek sè mo'an kaju jhâtè karo kebel-mebel kanto, karo nèng tos 50 sala dâ' iyâ. Rasana der-der-der, iyâ ta' mastè, non. Jâ' tellor koto, jâ'. Ano tellor ajâm, sugu tellor bânnya', para rabu. Lè kènto. Di bersè dhâri bhârâng haram Imam Syafi'i. Carana belajar ta' samè, non. Imam Syafi'i nèka mon belajar, tèngghi. Marè èbâca apal, èobbhâr. Marè èbâca apal, èobbhâr. Ètanya'aghi bi' kancana, "Ma' èobbhâr Imam Syafi'i?" "Iyâ, tako' kaloppaè, ko'." Kan sangset jawaban. Mon tako' kaloppaè, jhâ' obbhâr. Tapè Imam Syafi'i kètab èobbhâr kakabbhi, bukuna èobbhâr kakabbhi, tako' kaloppaè, jhâ'. Ma' sanèka Imam Syafi'i. Bâ iyâ, mon la marè bâca bi' engko' apal, mon ta' èobbhâr ta' nga'-kènga'è bi' engko' kaloppaè pas. Dhâddhi èobbhâr bi' engko', mon bi' engko' èobbhâr nga'-kènga'è, saomor engko' ko' enga'. Mon catetna otang sampèyan, yu jhâ' obbhâr, yu. Catetna otang, èobbhâr, tèng lè taghi, pas lang-malènglang, ma' ta' tao, jhâ' catetna èko. Imam Syafi'i nèka cara bâca. Dhâddhi satu-satunya imam madhab sè ta' andi' kètab, Imam Syafi'i. Tapè apal 22.000 hadis Al-Qur'an omor 6 taon. Makala ulama Mekkah omor 10 taon. Ka'dinto rahasiana dhâ'ârân sè halal. Na è sèttong bâkto Imam Syafi'i ka'dinto sabâgiyân ghuruna aghuru ka Imam Malik. Bân Imam Malik soro maos kètab pas loppa sobung sakalè orèng. Napa dhâbuna Imam Malik? "Syafi'i, bân ma' bisa loppa bân apa sè èkakan?" Langsung dhâ'ârân sè ètanya'aghi. "Bhunten, Ghuru, kaulâ ta' adhâ'âr bhârâng haram." "Bân jhâ' ma' bisa loppa apa sè èkakan?" "Bhunten, ta' dhâ'âr bhârâng haram." Oddhi tanya'aghi ka èbun. Berka' Imam Syafi'i kèng kon atanya ka èbun, "Bu, kaulâ èparèngè dhâ'ârân napa bân sampèyan, Bu?" "Arapa?" "Pakon maos kètab sareng ghuru pas loppa kaulâ ta' onèng sakalè." Ghuru atanya, "Dhâ'ârân napa?" "Enjâ' rè, Na'. Engko' ta' enga' jhâ' bâ'na èberri'in kakanan haram. Ma' dhâddhi bâ'na engko' bân abana Kè Idris rèya, Na', molaè bâi, molaè enga', ghi' ta' tao rassana èmaso'en bhârâng haram sabighi, Na', ta' tao. Apa polè bâ'na harapan engko', bâ'na penerus engko', bâ'na ahli waris. Engko' bi' abana ta' tao rassana bhârâng haram maso' ka tang tabu' sabighi. Bellun pernah." Nèka dhâbuna èbuna. "Bâ bhunten, Bu, nga'-kènga'è tako' panjhennengngan kaloppaè." "Enjâ'. Enga'-kènga'è, enga'-kènga'è. Tako' rèya, yâ, Na'." "Napa, Bu?" "Enjâ' bânnè bhârâng haram mon can ko'." "Dâremma, Bu?" "Pa'elli'en bâ'na aparlo, engko' ghi' ta' èyatorè ngakan kadâ'." Jârèya koncong. Dhi kan bhârâng halal, sè rèng tarètan aparlo dhâ'ârâ bilâ, bhâi. Arè ghi' ta' èyatorè ko' ngakan kadâ', tako' jârèya ghun iyâ ko'. Berkah Imam Syafi'i nèka, bhunten, Ghuru, ta' èparèngè dhâ'ârân haram kaulâ. Ma' bisa bân loppa. Èbhu curiga. Arapa? Pa' ellè' aparlo ghi' ta' èyatorè dhâ'âr kadâ', èbhu. Lho, jârèya sè morè ka bâ'ân, jân Imam Malik paradhètan. Jârèya akhlak, jârèya akhlak. Akhlak rèya penting. Jârèya morè ka bâ'ân bâlâ ta' tao, mè' la kaloppaè maca kètab. Nèka non ghun polana ghi' ta' èyatorè dhâ'âr kadâ'. Mangkana orèng ka'dinto aparlo jhuko'na bânnya' èlang. Marè parlo sèwan pèrèngnga, pèrèng korang dhulusin, cangkèr korang dhulusin, sèndhuk korang dhulusin. Mon pèrèng bellâ, mon sèndhuk dâ' emma jiyâ. Padâ bâ' ka bungkon ghâbây karèna na'-kana' belajar, jiyâ. Soro ta' bhâl, non. Jhâ' rèng tèkowan èsèlèn paradhètan, ta' kalowar bidhâng, ècongngo', yu, ta' rèng èsèko' sapè, yu. Tèkowan rè bi' kennengnga bidhâng, ma' èsèko' sapè padâ emma' jârèya. Kènto pas èdhâ'âr na'-kana' belajar, soro ta' bhâl. Sala ana' belajar nèka paradhètan, mon sè èdhâ'âr nèka dhâri bhârâng sè ta' èlèlanè Allah, bânnè karo bhâbhul, èlmona korang barokah, korang manfaat. Dhâddhi mon noro' Imam Malik, non, messèpon bidhâng èpakalowar, tapè ta' èyatorè, ta' ollè ènom, ten. Mon noro' Imam Syafi'i, bâkkèt èpakalowar la halal ènom, messè ta' èyatorè pon. Lè senneng. Kèng kaulâ noro' Imam Syafi'i, kaulâ pas noro' Imam Malik, ta' kennèng ènom nèka paradhètan. Jhâ' sabâ' malolo ta' terro ènom ka kaulâ. Tapè noro' Imam Syafi'i, ollè bilâ bhâi. Karo sabâ' paradhètan. Lah, sè nomer tello' nèka non duwâna orèng towa. Orèng sè sukses ekonomina, sukses ilmuna, sukses dârâjhâddhâ, sukses pangkatta, ka'dinto duwâna orèng towa. Tanpa du'ana orèng towa, ta' kèra dhâddhi rèng sukses. Ridho Rabbi fi ridal walidain. Ridhâna Allah Ta'ala ghi' dântè' ridhâna orèng seppo. Dhunnya, èlmo, dârâjhât, pangkat, andi'na Allah. Mon Allah ta' ridha, apa hebat orèngnga, mon? Tapè Allah, ghi' ridhâna Allah Ta'ala, ghi' adântè' ridhâna orèng seppo. Dhâddhi orèng sè sukses-sukses nèka non ghânèka duwâna orèng towa. Èngghi, Bu? Duwâna rèng towa. Bâdâ orèng abinè ta' andi' napa sakalè, sè binè èngghi kèya, kemudian bâkto singkat dhâddhi orèng sukses, dhâddhi orèng kaya, bâdâ sobung. Kèng san kaya pas loppa ka orèng towa. Oh, sakejjhâ' mellè motor, sakejjhâ' abângon, sakejjhâ' paradhètan, mellè sabâ, mellè tegghâl, abâ. Ma' pangghâl-pangghâl lu rejhekkè, bo. Arè ollèna lako dhibi' engko' abinè, engko' ta' èpanyambi rèng towa, jhâ' binè ta' nyambi apa, tang binè ta' andi' apa kèya. Lambâ' ghi' ta' andi' ko' èkamoso bi' rèng towa. Ta' rèng satèya ko' la andi' rè mattowa rèng towa bân cè' segghut arè ana', ko' sengko' lebur bân tang ajiyâ, jâ. Engko' sala jhâjâ sè mattowa rèng towa. Jhâ' ghun tar suntikan bân mènta terbi' motor. Jhâ' engko' lambâ' ta' pèngèbâin sepèda pancat. Oh, mon bâdâ ana' enga' ghânèka karè adântè'. Mungkin sabulân, 2 bulân, ta' sabulân, 2 bulân, sataon, 2 taon, Allah ta' kabhuruwân. Bâ' bilâ paradhètan ancor rejhekkèna. Anapa? Karena mendiskreditkan pangkatta orèng towa. Sènga'. Duwâna orèng towa nèka non can Imam Asy'ari èbhândhing bân 70 wali. Bi' rèng towa sèttong padâ ètarèma bân Allah Ta'ala, tapè can Imam Asy'ari, Allah ghâlluwân narèma duwâna orèng towa sèttong. Wali 70 adu'aaghi kaulâ sampèyan. Orèng towa sèttong adu'aaghi kaulâ sampèyan. Allah ghâlluwân nyembhâdhâni duwâna rèng towa. Padâ ètarèma, kèng dhin rèng towa sè tarèma kadâ'. Èngghi, Bu? Nèka can Imam Asy'ari. Mangkèn nèka orèng ampon bânnya' sala pasang. Wah, mon bâdâ kèyaè ghâbây sèkep mora rejhekkè, saporana jhâ' tersinggung, tako' bâdâ kèyaè ghâbâyân sèkep. Jhâ' tersinggung. Wah, mon bâdâ kèyaè ngoca' ghâbây sèkep mora rajhekkè neng Pamekasan, adhu, jhâ' ta' toka BPKB sepèda èpaghâdhi. Èkabelli sèkep. Molè tokar bi' rèng towana, messè èontala sèkep nè ta' kèra mandhi, tan, Pak. Anapa? Bânnè kèyaèna ta' mandhi, carana sala. Enten. Mon bâdâ kèyaè ta' nang èli'-bâli' ghân du kalè sè. Ghellâ' ta' osa jhâu dâri kanto, bâdâ tatang ghulâ sè nyèyom berarti, tan. Bâdâ sè èbâli' polè. Bâdâ sè ta' nyèyom ngabâssaghi ghulâ ghâllu, kèyaè apa bânnè rè, koy. Burung sè nyèyoma. Ya ta' apa-apa la. Bâdâ berarti, tan. Adhu, ta' bâgi ghi' sendal bhâi, ya, èbâli', èbâli'. San-mèsan jâgâ, iyâ, ra lebbi pabbi, kodhu bâgi. Kèng atè ghulâ aghuli, non. Ya, salaman bi' engko' èli'-bâli' bi' eppan soker, yân ghulâ. Oh, korang kèyaèna, non. Messè andi' kèyaè 70 adu'aaghi sampèyan ta' kellar, tan. Bânnè kèyaèna ta' mandhi. Allah ta' ridha, karna pangkatta orèng seppo ka'dinto lebbi ètèngghi kalabân sadhâjâna. Sampè' Allah Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana." Nyembhâ ya ka Allah, jhâ' sampè' syirik. Mon la marè nyembhâ ka Allah ta' syirik, wa bil walidaini ihsana, aghâbây bhâghus ka orèng towa duwâ'. Mon pon marè ka rèng towa duwâ', ngèrèng ka para ghuru, ka alim ulama, ka para habaib, ka para sayyid. Jangankan ka ahli ilmu akadhi para kèyaè bân para ustad, sampèyan asadhâka ka tatangghâ, manfaatta rajâ, napa polè asadhâka ka ahli ilmu, para tètan, kènto. Syamsul A'immah Al-Hulwani nèka masa ngajhina bhudhu, ternyata san kalowar dhâddhi presiden. Sala dhâddhi presiden, dhâddhi imam pangarang kètab. Napa? Ghun karna du'ana orèng nèka para tètan. Du'ana orèng seppo sè odi' otabâ sè pon sobung omor. Mon sè odi' sè ghi' bâdâ langkong otama ètèmbhâng rèng seppo sè pon sobung omor. Karna orèng seppo sè ghi' odi' bisa adu'a langsung, berhadapan langsung bân ana'. Sampèyan asoro, "Bu', du'aaghi, Bu', ekonomi kaulâ sengsara." "Iyâ, Na'. Iyâ, Cong." Can bapa'na, "Iyâ, Cong, èdu'aaghin bi' engko'." Adu'a orèng towa para tètan, adu'a langsung. Du'ana orèng towa ka ana' bân Allah èpapadâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka ommat. Orèng towa sè nga'sèr, napa rèng towa tangè, napa rèng towa mandhi, napa rèng towa alèm, ghânèka bânnè urusan. Bilâ orèng towa nèka adu'aaghi ana', du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana rèng towa ka ana', dhâbuna Kanjeng Nabbhi, èpapadâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka ommat. Mangkèn adu'a, mangkèn ètarèma bân Allah Ta'ala. Dhâddhi du'ana rèng towa ka ana' tadâ' lèng-alènganna. Kènto. Mangkana mon entara nyabis sampèyan, tèngghi, ka rèng towa kaadâ' bhâghus. Tèngkana akantha cabisan ghulâ sè rogi, bâ, patadâ' sè nyabis, ro nyabis ka rèng towana kakabbhi, bâ. Kèng kaulâ maloros masalah. Yâ, jhâ' rèng mon bâdâ kèyaè, li'-bâli' bi' pan soker, rim, jhi. Lha, kènto para tarètan. Pajembhâr rèng towa ghâllu, sampèyan acabis ka ulama, ollè barokah. Bânnè ta' ollè barokah, para tarètan, coma barokah ghi' ditangguhkan salama ghi' ta' ngormat orèng towa. Mangkana Nabbhi Ismail abinè, abinè dhibi'. Nabbhi Ismail nèka abinè, abinè dhibi'. Napa alasanna tako' sè maberrâ' rèng towa? Polana mon ana' nèka malarat, rèng towa berrâ'. Rèng towa ta' ghita tèdung. Dhiyâ binè, binè dhibi'. Anapa ekonomina Nabbhi Ismail nè pas selpet, para tarètan. Saarè dâ'âr, saarè ta' dâ'âr, saarè tana', yu, saarè ta' tana'. Ketika ètanya'aghi abana Nabbhi Ibrahim, "Dârâmma bân ekonomina Ismail?" "Alhamdulillah, Ba. Bân arè ghulâ dâ'âr jhuko' dhâghing, ngènom susu." Padahal saarè ngakan, saarè ta' ngakan. Napa tojjhuna? Mabhunga orèng towa, karna bilâ rèng towa bhunga, ana' bhâkal nemmo jhâlân. Mon orèng towa sella' mèkkèrè ana', ana' ta' bhâkal nemmo adâ'. Dhâddhi èakalè bân Nabbhi Ismail, èkabâlâ kaya, parhatikan. Iyâ, mon dâ' iyâ bi' engko' èdu'aaghin. Berkat du'ana Nabbhi Ibrahim nèka bânnè karo coma Nabbhi Ismail sè jhâjâ bân molja, sampè' ana' katoronanna. Kanjeng Nabbhi nasabbhâ dâpa' ka Nabbhi Ismail. Para habaib, para sayyid mangkèn potona Kanjeng Nabbhi. Ka'emma non habaib bân sayyid nèka bâdâ sè apes lakona. Coba. Jhâjâ molja. Jhâ' mon habib sè ta' andi' sabiyasa bânnya'. Kèng bân Allah èpajhâjâ, èpamolja. Tadâ' sè berrâ' lakona. Èngghi, Pak. Sampèyan onèng rassana nganaongè habib dhâddhi pangaspalan jalan, bâdâ, Pak? Nah. Bâdâ habib neggu' sinso moghâr kanjâtè, bâdâ, Pak? Tadâ'. Sampèyan mon angghuy bi' dhâ'ârân, jhâ' nabâng habib sampèyan, Pak. Bân mènggu. Habaib nè malè cèthak budus. Yatim. Bân mènggu. Padahal pèssèna pas-pasan, jhâ' ta' soghi kabbhi habib. Ya, apa, Bib? Ya, sè laghun-laghun, sè dumalem-dumalem, kan bâdâ Allah. Ya, bâcana Allah. Tawakkal tèngghi. Pas kaulâ sampèyan molèna menro sè ngonta ghâr-moghâr ta' malè cèthak budus sèttonga ka. Molè manjhâr ta' ghâr anyè ta' malè cèthak budus sèttonga, ngo'-ngo'an sè rajâ. Ya, apa, Kang? Bo, arè olèn padi ya èkabelli ama cè' rèsan ya ta' mendhâng dimma lè. Para tarètan. Èkennèng du'ana Nabbhi Ibrahim. Jhâjâ molja sampè' ana' katoron. Mala para tarètan du'ana Nabbhi Ibrahim nèka sanèka, "Allahumma barik lana wal laban, Ghustè, paberkattaghi jhuko' dhâghing bân susu, sabâb dhâghing dhâ'ârna ana' kaulâ, susu ènomna ana' kaulâ." Nèka para tarètan. Sampè' sè kennèng èdu'aaghi berkat, Pak. Sapè nèka è Jakarta sabbhân arè lebbi 5.000 sapè sè èbelli. Karna kabhutowan Jakarta, kottha nèka ampon lowassa kottha Jakarta 65 kilo masagi. Kabhutowan jhuko' dhâghing nèka lebbi dhâri 5.000 sapè bhân arè. È Sorbhâjâ nèka mangkèn ampon 1.500 sapè bhân arè. Sakottha provinsi Sorbhâjâ nèka. Kabhutowan jhuko', kabhutowan dhâghing. Sementara sapè kantos sataon budhu sakalèyan, ka'emma ghi' lowang orèng aparlo, oh, pacel bhân arè patètan. Akatha ta' maso' akal. Sè èbelli enga' nèka, sementara sapè abudhu sataon sakalèyan, èngghi, Bu. Kanyataanna orèng ngobu sapè sajân bânnya', Pak. Lah nèka berkatnya, Pak. Èkennèng du'ana Nabbhi Ibrahim. Èkennèng du'a Nabbhi Ibrahim, para tarètan. Lè ka'dinto du'ana orèng towa ka ana'. Mala neng compo' kaulâ kala ka orèng, Bu. Sapèna ngandung ghi' ta' budhu, sè binè' bubut, terrèng ngadâ'ân sè binè' laèr kembhor tello'an, yu. Ko, dikala ka orèng, ma' sapè rè, jân kaulâ. Sapèna ghi' ta' budhu, orèng la laèr tello'. Kan merdhiyân orèng, mon dâ' iyâ, Pak. Nèka, para tarètan. Sampè' samangkèn nèka sè èbelli sanèka. Tapè kanyataanna bânnya', sajân bânnya' orèng ngobu sapè. Anapa? Barokah, berkat sapè èkennèng du'ana Nabbhi Ibrahim. Padahal mon èbhândhing lakona rèng ngobu sapè nèka non ta' poko' bi' pangasenna. Mon sataon ollè 1,5 juta, saarè ghânèka ollè bârâmpa nèng? Kan ta' dâpa' 3.000. Tango' jâgâ parkir ka pinggir lorong. Ghâllu, ta' poko'. Tatapè karna èkennèng du'ana Nabbhi Ibrahim, berkat sapè para tarètan, bahkan èpakaton bân Allah Ta'ala orèng ngobu sapè. Coba orèng kanto cèk pon. Orèng sè nè-tanè sè tokang ngobu sapè. Coba. Marloè ana' ollèna ngobu sapè, abângon compo' ollèna ngobu sapè, bahkan orèng kanto sè nè-tanè berangkat haji bânnya' ollèna long-molong. Mon èbitong bi' lakon ta' poko', kèng kennèng du'a Nabbhi Ibrahim barokah para tarètan. Dhâddhi rèng towa ka ana' nèka sanèka. Mangkana jhâ' lang-cangkolang ka orèng towa. Nèka pentingnga pendidikan agama nèka, non. Nèka penting. Orèng mon ta' tao ka pendidikan agama, ta' tao ka barokah, bahkan para tarètan cangkolang ka rèng towa ta' èghâressa. Bapa' rè tindakna ka engko', bapa' rè ta' sesuai bân prikamanusiaan, jâ. Sè polana tao ngoca' prikamanusiaan, nong, eppa'na èsènggung neng adât. Iyâ, bânnè, dâ' iyâ, mon terro mapana akhlak, iyâ, pamondhuk, iyâ, pasakola, pangajhi neng kanto, karna sè bisa mateppa' akhlak ka'dinto coma pendidikan dini. Bâdâ para tarètan sè lèbât neng umum, tatapè ta' pakala sè lèbât neng madrasah diniyah. Sampèyan hasèl adidik akhlak ana' è diniyah, non, nèka. Sampèyan hasèl mapènter ana' neng diniyah, ana' sampèyan bhâkal terro oca'. Èngghi, Bu. Ontong ghi' bâdâ sè sanggup mokka' madrasah dini kènto. Pendidikan sè nga' kènto nèka dhâng-kadhâng bi' orèng nèka bânnya' ta' patè ken-rèken, Pak. Bilâ pon kalowar dâri ka'ènto pas maso' ka pondhuk rajâ, Sokoraja, Sidogiri, ka'emma pon pondhuk sè rajâ, Poloso, Kediri, Lirboyo, Sarang. Dâpa' ka pondhuk rajâ ollè beasiswa kuliah ka lowar naghârâ. Karè mèlè, non. Napa kuliah ka Mekkah, napa kuliah ka Madinah, napa è Messer, Ummul Qura, napa Yaman, Suriah, karè mèlè, pon. Karna pon ollè beasiswa. Palèman dâri Mekkah, pas bukka' pesantren, santrèna èbuwân. Jhâjhâl tanya'aghi. Dâri ka'emma duwân bhâjângnga panjhennengngan, Kèyaè? Sederhana, duwân bhâjâng. Napa ollè neng Mekkah, napa ollè neng Madinah? Hah? Ya, ollè neng Tarbiyatus Sibyan, ya. Thank you, Pak. Sampèyan rang-terrangan, bhâi. Sampèyan duwân bhâjâng napa ollè neng pondhuk, napa ollè neng langghâr kadhi ka'ènto? Langghâr. Sampèyan, Bu, onèng maca Qur'an, onèng neng pondhuk jhâuna napa onèng neng kanto? Iyâ, jhâ' mon ta' tao maca Qur'an, bi' ta' tao kaduwân bhâjâng, ta' kèra mondhuk, Pak. Sè la dâteng pas kaloppaè ka kèyaè langghârân. Sè la dâteng pas kaloppaè ka ustad-ustad madrasah. Ilmuna korang barokah, korang manfaat. Mon orèng lambâ' non èlmona sè konè' kèng dârâjhâddhâ tèngghi, bhâktèna ka ghuru. Mangkèn tasalèp pon. Bânnya' orèng pènter mangkèn kèng dârâjhâddhâ ta' andi', ta' andi' apa jâ, Pak? Sarjana, sarjana, saporana jhâ' tersinggung, ana' ghulâ sarjana ghi, Pak. Malah ana' ghulâ kursus bahasa Inggris ampon 4 taon, setiap bulan Ramadan bhândhâng bhâri. Mon abhânta para tarètan dâteng kancana, adâ' sakalimat apa ta' Madhurâ. Bahasa Inggris malolo, non. Pènter ana' ghulâ, ghulâ ta' onèng bahasa Inggris. Can ghulâ ma' ngano ko pacè tanganna. Adhu, soro bâta bahasa Inggris, ngarè Inggris karo cellop, Cong. Pènter bâ'na, Cong, karè dârâjhât bâ'na, Cong. Mon bâ'na pènter pas dârâjhât dhâddhi rèng rajâ. Sènga' bâ'na pènter malolo bahasa Inggris, pas ta' andi' dârâjhât. Iyâ ngano kocu' di budina bâ'na, Cong. Dârâjhât. Lah, sè nomer 4 ka'ènto ollè ridhona ghuru, non. Syamsul A'imah Al-Hulwani masa belajar sapondhuk du-buduwân kadhibi'. Ketika palèman dâpa' ka masyarakat, è pondhuk kancana ampon andi' titel profesor, doktor, insinyur, Drs, bân laèn-laèn. Titel mangkèn kan bânnya' cem-macem. Syamsul A'imah nèka pagghun budhu. Jhâ' sakèng è lomba sè pondhuk du-buduwân kadhibi'. Ternyata san kalowar dâpa' ka masyarakat, sala dhâddhi presiden, dhâddhi imam, mangarang kètab. Dâteng kabbhi ca-kancana sè andi' titel, insinyur, profesor, doktor, dâteng kabbhi, Lc, dâteng kabbhi. Syamsul A'imah, bâ'na dimma ollè duwâ' dârâjhât, yâ? Jhâ' rèng bâ'na ngajhina budhu, ma' bisa bâ'na dhâddhi presiden, ma' bisa bâ'na ngarang kètab. Jâwâbbhâ Syamsul A'imah, "Engko' ollè duwâ' dârâjhât rèya dâri duwâ' kalakowan kèya." Apa? Nomer sèttong kalakowanna tang bapa', Nomer duwâ', kalakowan engko' dhibi'. Nèka mon jheng-menjheng bi'-dhibi'ân, ghulâ ghringging bi'-dhibi'ân, berarti. Nah, ghellâ'. Ètong-bitong para tarètan, ètong-bitong ka bi' ghulâ. Lebbi para' sajjhâm jheng-menjheng. La terro parapat. Bhunten, non, ghulâ ta' bit-abit, ghulâ paham ka kèrèng ngajhi, non. Ta' mon neng diyâ dâna ghulâ, terros, terros. Sè ngoca' terros, wah, molè kadhu', sè la dâ' iyâ ngajhâbhâr. Tarè polè, terros, terros, molè polè. Di-budina mon dâ' iyâ terros, kan karè engko' bi'-dhibi'ân. Dhâddhi ghulâ ta' bit-abit, kèng ghulâ ta' rè-narè, sampèyan toko molè kadhu'. Lèkèn ta' bârâng. Engko' ollè duwâ' dârâjhât rèya dâri duwâ' kalakowan kèya. Apa san Sulema? Sèttong kalakowanna tang rèng towa, nomer duwâ' sang kalakowan dhibi'. Apa lakon rèng towana bâ'ân? Engko' sè ngajhi, tang bapa' bi' tang èbhu ngabulâ ngaddhâm ka sang ghuru. Bâdâ mangkèn nganèka, Pak? Bâdâ. Ana'na ngajhi, bapa'na bân èbhuna ngaddhâm ka ghuruna. Pottrana sampèyan ngajhi bâdâ è kanto, panjhennengngan nèka ngaddhâm pas ka Kèyaè Ka Mahmud. Bâdâ. Bilâ marè sobbhu abana Samsul A'imah nèka langsung ka pesantren, napa sè ta' teppa' èpateppa', napa sè ta' bersè èpabersè, sampè' ka dâlemma kèyaè. Èbhuna marè bhâjâng sobbhu, ta' palor ngadhunè bidhâng dhibi', langsung ka dâlemma kèyaè. Napa sè èlakonè ibu nyaè nèka? Èlakonè, ètolongè, palèng sampè' marè bi' rakoran, buru palèman. Salanjhângnga jhâlân nèka kalakon. Nomer duwâ' kalakonna bâreng towana nèka mon dhi'-andi' èparo. Andi' jerruk duwâ'ân, sèttong èdhâ'âr dhibi', sè sèttong nèka pas ècabissaghi ka ghuruna ana'. Kalagguna andi' jerruk polè duwâ'ân, sè sèttong èdhâ'âr dhibi', sè sèttong bâgi tatangghâna. Ma' èbâgi engko', Ka', lang-kopalang. Iyâ, mon èkakan engko' kabbhi, engko' ta' aduwâghi ana', jhâ' sè bâgi bâ'ân jiyâ ko' aduwâghi ana'. Mangkana, non, mon orèng towana lambâ', ana'na bânnya' dhâddhina. Ana'na bânnya' jhâjhâ. Kèng mon rèng towana jerrè', bâk malarat ana' sè dhâddhi, ayo. Mangkana jhâ' rè'-jerrè', ta' kèya. Madrasah para tarètan, yâ bâsaghi ghentèngnga locot, yâ ghentèngnga ghâggâr, yâ ta' osa èsoro wali santri. Beccè', arèya jhâ' ta' ghâreppè'na yâ ghâggâr, ta' jhâ' beccè'. Pamènta dhâddhi presiden, ana' jârèya, Pak. Ghântè Jokowi, kok. Lha, nèka non lakona rèng seppona. La nomer duwâ' kan kalakowan dhibi'. Arapa? Engko' molaè bâlâjhâr sampè' ambu, sampè' dhâddhi alumni, sampè' ko' dhâddhi presiden. Ghi' bellun pernah ko' abhâjâng ta' berjemaah. Di berjemaah terros, molaè ngajhi. Arèya duwâ' kalakowanna sè bisa ngangka' dârâjhât engko' dhâddhi presiden bân ko' ngarang kètab. Ma' tao bân ngarang kètab, engko' è pondhuk ta' bisa, jhâ'. Ta' tao sè dhiyâ ko' tadâ' malarata kètab, mangkana ko' sampè' ngarang kètab. Nèka barokana duwâ' kalakowan, tapana orèng towa kalabân tapana abâ'na dhibi'. Nèka ènto para seppo, ta' ghâmpang dhâddhi rèng sukses nèka. Ta' ghâmpang, para tarètan. È Probolinggo nèka bâdâ pesantren rajâ, non. Nèka Zainul Hasan Ginggung. Bâdâ jhughân Nurul Jadid, pesantren rajâ. Mon Nurul Jadid panjhennengngan pon bânnya' onèng, karna Hadratil Marhum pendiri pondok pesantren Nurul Jadid pajhât dâri Pamekasan. Kè Zaini Mun'im dâri Pamekasan. Kè Hasan Abdul Wafi jhughân dâri Pamekasan. È Ginggung nèka Kè Hasan Seppo Ginggung nèka santrèna Syekhona Khalil. Bhângkalan. Nah, Kè Miri bân Nyi Miri ka'ènto terro andi'â pottra Kè Seppo Ginggung nèka, non. Nèka mangkèn pasantrènna, pasantrènna, non. Pon ghenna' sampè' ka perguruan tinggi, sampè' ta' mendhâng tana Ginggung, ngalè ka tana laèn sampè' ka pèngghir songay. Insyaallah mon èrèken bâdâ ngara para' sè dhisa, berarti. Pasèra pendiri pondok pesantren? Kè Hasan Seppo Ginggung. Pasèra Kè Hasan Seppo ka'ènto? Pottrana Kè Miri bân Nyi Miri. Napa lakona nyèmèrè? Bilâ marè Isya, nèka para tarètan nyètha' bâta' ambu sobbhu. Kèmèrè bân nyèmèrè. Bânnè kèng dhâghângnga bhunten, non. Ghun ghâbây bhâreng ngèn-tangèn atapa ca'-bâca'an dzikrullah sampè' sobbhu. Nyoprè ana' soleh. Ditobunga nyètha' bâta' tengnga malem pokol 1, adhuwât. Nyèmèrè, "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Du'ana sanèka ta' bânnya', kan. Ta' enga' orèng kanto nèka, dhisa napa kanto? Kamma nyaman dhisana. Bâtolabâng lagi. Ta' enga' rèng Bâtolabâng, rèng mon kadhung du'aaghi ana' ta' ngaghâ, Bu. Dhâr bhâjhrâ' bhântong, jhâ' ghâmpang rejekkèna, dhâr rajâ rejekkèna, dhâr dhâddhi rèng molja, dhu, kèjhrèkkè duwân ghâ' ta' ngaghâ. Marè ngoca' dâ' iyâ tèdung sobbhun ta' bhâjâng. Pas nyèmèrè sanèka, Bun. Samalem bhenteng ta' sarè, writ-wiridan sambi nyètha' bâta' ghâbây ngèn-tangèn tengnga malem, "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Terros ta' bâca'an polè. Abit bukto bhunga tapa, nyèmèrè nèka pas mimpèn. La mimpèna sampè' mangkèn, insyaallah, messè rèng kanto sobung sè mimpèn nga' nyèmèrè. Ta' ghung-nangghung, Bu, mimpèn, pas mimpèn ngontal bulân. Ayo, bâdâ bu-ibu dinna', bu-bu sè mimpèn ngontal bulân. Bâdâ, yu? Palèng ngontal bâdrèk, ya. Pas nyèmèrè mimpèn ngontal bulân, non. Ta' ghung-nangghung. Abit bubut laèr kè seppo ghingghum. Ya ta' padâ mimpèn bhâi, ta' padâ mèn rèng tokang tapa bi' tokang tèdung. Mon tokang tèdung kan segghut mimpè topa' ap-sa'ap ka'dinto. Tokang tèdung. Sampè' mangkèn tadâ' rèng mimpèyan ngontal bulân, ji. Laèr kè seppo ghingghum. Du'ana orèng sè jâ-rajâ, sè jâ-jâjâ. Du'ana orèng seppo. Lah, Kè Hasan Seppo Ginggong nèka jhughân andi' santrè wali karamat luar biasa, para tarètan. Kè Mèno, Kè Hasyim Kè Mèno bâdâ è Kalèkajhâr, Paiton. Mangkèn pasantrèn Kè Mèno nèka ampon 7 hektar, no. Bi' kèyaè andi' tana 7 hektar, ta' ètamennè padi, ta' ètamennè jhâghung, kan, Pak. Ètamennè pondhuk, tamennè sakola'an, tamennè masjid, ètamennè kantor pendidikan, kan, tamennè kantor èlmo. Tapè buwâna lebbi bi' sè tamennè padi, para tarètan. Mon sabâ tamennè padi, ya padi malolo. Ètamennè jhâghung, ya jhâghung malolo. Tapè Kè Mèno nèka ta' ètamennè padi, ta' ètamennè jhâghung, ghun tamennè pondhuk non bi' sakola'an, madrasah, ètamennè pondhuk, ètamennè masjid. Napa can sampèyan buwâna? Adhu, sabhârâng non, mon pon som dhurin, akalangsèyan orèng ollè dhurin. Ètamennè pondhuk buwâ dhurin. Adhu, mon pon som sabrong, orèng ollè sabrong. Mon pon som ghângan, adhu, ghâjâ orèng ollè gubis. Taghur tompo'an. Ma' lebbân ètamennè pondhuk, can ghellâ'. Dhâddhi Kè Baidawi nèka ta' sala, non, namen madrasah, namen pondhuk. Lebbâ' buwâna nèka. Ta' kèng bhândhingngaghi bi' rèng cakang lako. Mon rèng cakang lako, mon tapalang karè lakona, non. Jhâ' dhunnyana ta' kèng cakang, kèng kodhu cakang sampèyan alako urusan dhunnya. Kodhu, Pak. Karna nèka syarè'at, lè. Wajib kaulâ sampèyan alako, wajib kaulâ sampèyan usaha. Èberri' kasehatan bân Allah Ta'ala, jhâ' na-hina, mon sampèyan nakal ècabut rejekkèna bân Allah. Karna èberri' kasehatan na-hina, neng-enneng malolo, kamma sè lèbât rejekkè. Coman walaupun cakang para tarètan, bâdâ rèng cakang soghi, bâdâ kèya rèng cakang ta' ghellem soghi. Bâdâ tadâ'? Oh, cakang soghi matè mor. Sè bârâ' cakang kèng ta' ghellem soghi. Anapa? Dhunnya bâdâ sè andi'. Jhâ' ngandellaghi ora', sè aghâbây ora' Allah. Jhâ' ngandellaghi akal. Ngandellaghi akal bânnya' rèng pènter soghi. Kèng bânnya' kèya rèng pènter ta' ghellem soghi, dhiyâ. Mon tapalang sè pènter kalakè sè budhu. Bânnya' tatangghâna sampèyan budhu, kèng nya' sapèna nya' pèssèna, sè pènter nya' otang apa? Oh, soro bhunta nga' wartawan. Ta' rèng mon wartawan abhunta bâdâ sè majâr, mon ghun bhunta nga' wartawan, sapa sè majâr? Oh, penampilan, masya Allah, kacamata, kalkulator, pulpen, notes, adhu, dhu, ronto. Ècommo' notes, catetna utang. Kadhâ' karèng gendheng nya' sapèn, Pak. Ghânto. Dhunnya bâdâ sè andi', èngghi na. Jhâ' ghulâ bânnè ta' surban, ghulâ. Ghulâ 2014 mellè surban neng Madinah 1.350.000, ta' mellè lè-ollè polè ghulâ nyoprè barokan Madinah, tor bâliyâ polè ka Mekkah, jhân ghulâ. Tadâ' tobâng è Mekkah. Alhamdulillah, 2018 ghulâ bâli polè ka Mekkah, mellè surban è Madinah, è Mekkah ghulâ non 950. Dhâddhi, bi' din Pak Ji kanto nèka insyaallah mapan andi' ghulâ kèya. Iyâ, ta' tèghâ jhâ' mellè surban 1.300.000. Li'-bellina Pak Ji dinna' ro 200, 300 mapan, Pak. Sè bânnya' kan 80 ro. Iyâ, mon abhâjâng, iyâ, ongghu bi' ghulâ jhâreng sunnat, non. Noro' lalampan Kanjeng Nabi. Coma mon ka pangajiyân, Bu, bi' ghulâ ta' onèng èangghuy. Karna surban duwâ'ân nèpa-mapan nèka, Bu. Tako' san èangghuy pas mapanan surbanna bi' ghulâ. Wah, ta' ngajhi sampèyan. Lah, nèka martèta. Lah, di nomor empa' nèka ridhona ghuru. Kè Hasan, Kè Meno sampè' pesantren nèka lebbi 7 hektar nèka ridhona ghuru. Ngabdi ongghu ka ghuru. Nah, prinsip Kè Meno nèka kowat. Engko' ngajhi kodhu ollè èlmo, kodhu ollè barokah. Harus dicapai bi' engko' duwâ'. Marè maghrib ngajhi Qur'an, marè isya ngajhi kètab, marè sanèka ka sabâ, Kè Seppo Ginggung nèka bânnya' sabâna. Terros ka sabâ ngaèngè panjhâ', ngaèngè jhâghung, napa sè èlakonè? Jumlana mondhuk neng 4 taon Kè Meno. Nèka jumlana ngènep è pondhuk bi' ngènep neng sabâ, nèka bânnya'an neng sabâ, karna èghuna'aghi ngabdi. È sèttong sa'at bân Kè Seppo nèka èdhâbuwi, yâ, "Anu, Cong, mon nambâ aèng, Cong, sènga' tambâ'ân jhâ' ngala'an din orèng." Èngghi, langsung èngghi, mampu ta' mampu, bisa ta' maè, bisa mon èpakon ghuru èngghi. Dâpa' ka sabâ aèng pon dâteng ghi' buru enga' ngala' ka tebbhung din orèng. Ngala' aram din orèng, aèng pon dâteng, ta' ètambâ' iyâ ta' maso', ghu ta' Kè Meno malekko' neng sok-sok. Aghâbây tambâ'. Yâ, jhâ' enga' jârèya pangabdhin ka ghuru. Iyâ, dhâddhi kèyaè rajâ, wali, wali mukasyafa Kè Meno, ta' ghung-nangghung. Wali mukasyafa. Kènto Kè Meno. Sabâna Kè Seppo nèka kabânnya'an nyorè. Bilâ ghâgghâr èpangghi Kè Meno, langsung èkombi' seppet bi' thok-bâthok, terraghi kombi'na ka dâlem. Sampè' nyaè nèka tengngen. Bilâ bâdâ nyorè kombi' ta' ètemmo sè nyabâ', palèng Meno nè. Karna mon èpangghi Kè Meno, terraghi kombi'na, Pak. Iyâ, mon ètemmo laèn, tekkap neng sabâ, pas, Pak. Sala dâ' iyâ kalènthongnga kalanyuwaghi ka aèng. Iyâ, jhâ' na'-kana' mangkèn hilang jejak. Din kèyaè iyâ, sè ngoca' hilang jejak. Iyâ, sè tèngghi non karna ollè ridhâna na'-kana' mangkèn ngajhi. Jhâ' ri'-bâri' paon kèyaè toy ngarantoy ghulâ-ghulâ karèta langkèn. Jhâ' rèng ngajhi ngèbâjâ cabbhi bi' masaku. Katès kèyaè sè èrojhâ' jhâmbhuna. Adâ' kalowar-kalowarna para tarètan ta' entos. Anapa? Jhâ' rèng din kèyaè sè èrojhâ', bânnè sè nyabis. Sènga' para alumni, kaulâ mèreng ghellâ' dâri kèyaè kanto tanya, "Taon saponapa berdirina diniyah ka'dinto, Kèyaè?" Ca'èpon kaulâ, Kè Mahmud. Abdhina ta' onèng, Abah ka'dinto ghi' ta' onèng dân kaulâ, ca'èpon korang lebbi dâri taon 55. Mala Madrasah Diniyah ka'dinto bân masjid ghâlluwân madrasah ka'dinto. Èngghi, Pak. Enca'an. Dhâddhi, nèka taon 55 ghi' buru merdeka, para tarètan. Mendirikan pondhuk pesantren Tarbiyatus Sibyan. Nèka bânnya' alumnina nèka pon. Cuman alumni nèka kan bâdâ tello', Pak. Bâdâ alumni nèka sabbhân bulân nyabung ka ghuru. Bâdâ polè alumni nèka bhân taon, nyamana alumni taonan, Pak. Mon imtihan nyabis, ta' imtihan adâ' la, ta' ra'-para' ka ghuru. Bâdâ polè alumni nèka molaè ambu tèghâr matè ta' ra'-para' sakalè. Lho, jiyâ teppa' alumnina jârèya. Dhâddhi alumni nèka bâdâ tello', non. Anapa orèng bânnya' orèng apal duwâna bhâjâng, kèng ta' bhâjâng, padahal duwâna apal, kèng ta' bhâjâng. ta' nyabung ka ghuru, maka èlmona korang barokah, korang manfaat. Ollè dhâddhi ta' barokah, ta' manfaat, èlmo sè bâdâ ta' cekka', walaupun apal duwâ'na bhâjâng, ta' kèra kellar bhâjâng. Karna ta' nyabung ka kènto, Pak. Pènter pamacana Qur'an, kèng Ramadan ta' tao durus, ten. Ghun tokang teggur, ghun. Bânnya' ghâr-langghâr maca ta' patè teppa', sè ta' patè teppa' cè' kenchengnga pangajhi. Wah, dâ' remma ngajhi rè ma' ta' teppa' tajwid. Ècemmo sè neggur bârâtetan neng bârung. Sala dâ' iyâ ngakandhâng ghuring coba du kalè ta' osa èkaèl. Sala jiyâ dâ' remma ngajhi jiyâ. Coba mangkèn. Ka'emma mapan ngajhi ta' patè teppa' kèng ngajhi bi' tokang teggor, ka'emma mapan, Pak. Ka'emma mapan. Jadi, ya, èlmona korang barokah, korang manfaat, rahasiana ta' nyabung ka sè ta' patè teppa' pangajhin nyabung ka ghuru, ya kenceng ngajhi bârâtetan. Kènto sè ghânèka rahasiana. Sènga' jhâ' sampè' cangkolang ka ghuru. Sènga' jhâ' sampè' mendiskreditkan keluargana ghuru. Ghuru nèka bârâtetan bânnè ghun ghuru sè morang langsung malolo. Ana' potona ghuru, ka'ènto jhughân ghuru. Bilâ abhâktè ka ghuru bârâtetan, abâ' nèka barokah, manfaat. Kènto jamin. Kaulâ pon ta' maca hadis, nya'-bânnya' ghâllu hadis, ngoca', "Yo, hadis ngajeddhul." Tapè sè èjellassaghi kaulâ Al-Qur'an, hadis, non. Coma bi' kaulâ èmadhurâ'aghi. Kaulâ kalowar dâri Al-Qur'an bân hadis ta' bângal, non. Co-ngoco orèng nyaman. Nèka para seppo, para tarètan. Anapa presiden pertama neng Indonesia ka'ènto kan nyamana presiden pertama, Insinyur Soekarno. Bahkan bânnè ghun presiden, presiden proklamator. Pak Karno nèka. È sèttong saat kunjungan kenegaraan, langsung instruksi mendadak ka supir. "Ayo, Pir, ikuti yang naik sepeda pancat tuh." Takerjhât supir nèka. È adâ' nèka bâdâ orèng seppo, pon talèbât seppo, pas nompa' sepeda binè' ghi' atangghugân ra-ngarang sampè' satengnga kilo. Bayangkan sepeda pancat, motor Mercy noro' bunte' sepeda pancat. Nga' napa? Nèka terros nompa' sepeda pancat, èto. Sè seppo nèka nompa' sepeda ta' dhuli ngèdhing. Arè mon la manjheng polè, abidhâ polè, rè. Sè seppo nèka nompa' sepeda pancat ta' dhuli ngèdhing, jhâ' mon budi nèka motor bânnya' ngaraong, jhâ' kunjungan presiden. Buru ngèdhing lebbi satengnga kilo, abâ ma' bânnya' monyèn motor, atolè, abâ ma' bânnya' motor, kunjungan presiden, minggir. Minggir toron, Pak Karno toron sakalè, Pak. Langsung acabis, nyèyom tanang. Napa can sè seppo? "Abâ, ma' bâ'en, Cong, no." Padahal presiden, ya, Pak. "Bâ'en, Cong, no." Padâ sampèyan mangkèn, "Bâ'en, Cong Jokowi." Lebur dhibi' sampèyan. Aro presiden, Pak. "Bâ'en, Cong Jokowi." Moso lebur, ya, presiden kaulâ sampèyan. "Èngghi, Pak Guru," ètegghu' bâuna Pak Karno. Derajat bân derajat bân derajat. Coba baca sejarah Pak Karno. Ma' ta' derajat, ma' ta' dhâddhi presiden, jhâ' ka ghuru nga' nèka. Ètanya'aghi ghuruna Pak Karno kellas 3 SD. Sataon. Pak Karno sampè' sakola ka lowar naghârâ, sampè' menyandang titel insinyur, sampè' dhâddhi presiden, ta' loppa ka ghuru. Na'-kana' mangkèn, iyâ derajat nga' Pak Karno. Mon na'-kana' ta' tao, iyâ kok rè maca sejarah Pak Karno. Ana'na ta' kèra padâ bi' pan, yâ. Jhâ' ghulâ maca pan, ta' maca ana'na. Tega para seppo, para tarètan. Nah, santrè mangkèn, morèd mangkèn. SD kelas 6, 6 taon la. MI kelas 6, 6 taon la. MTS 3 taon, SMP 3 taon. Sakola ka aliyah bi' sakola ka SMK bi' pan, bah, lagi biksen, Pak. Biksen. Sepedana Pak Gurun, bah, Prima, Pak. Sepèdana Pak Guru Prima, mon ta' èsalip sala bi' na'-kana' sadhâjâ. Noro' butè Pak Guru, jhi bilâ sepèdana Pak Prima èko. Obohong ma' ta' nganaongè ka Pak Guru, Pak Pradetana, iyâ, dhâddhi Pak Guru, jhi bilâ sepèdana èko. Lha, ka'ènto, non, bânnya' èlmo korang barokah, korang manfaat, karna ta' ngabdi, ta' ngagungngaghi cangkolang dâ' ka nèka. Tadâ' jhâman lambâ', tadâ' jhâman mangkèn, padâ bhâi. Mon ana' nèka abhâktè ka ghuru, maka ana' nèka bhâkal barokah odi'na bân manfaat. Nèka ta' kennèng kala-kalè, non. Padâna kaulâ sampèyan, napa? Ta' bisa kala-kalè nèka. Rasulullah nèka adhâbu, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Aghâbâyâ bhâghus ka rèng towa duwâ'ân bân, yâ, sè odi' otabâ sè tadâ' omor. Mon bâ'ân bisa aghâbâyâ bhâghus, ghu-aghu ana' potona bâ'ân bhâkal bhâghus ka bâ'ân. Nèka ta' kennèng kala-kalè. Mon samangkèn la ghâtè ka ahli kobhur, rèng seppo sè pon sobung omor, ana' ta' osa èsoro, Allah sè bhâkal maènga'. Samangkèn segghut pangajhi, ana' bhâkal segghut pangajhi. Samangkèn segghut èntaran ka kobhur rèng seppo ziarah, bân Jum'at ka kobhur rèng seppo, bân Jum'at kobhur rèng seppo. Ana' kaulâ sampèyan ghu-aghu ta' osa èsoro, Allah sè bhâkal maènga'. Ka'ènto hadis, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Aghâbâyâ bhâghus bân, yâ, ka rèng towa duwâ'ân bâ'ân, ghu-aghu ana' potona bâ'ân bhâkal bhâghus ka bâ'ân. Mon mangkèn la ta' onèng èntaran ka kobhurna rèng towa, jhâ' arep kobhurna bâ'-abâ'ân èentarè bi' ana'. Èngghi, non? Bânnya' sè sala pasang kèya. Soro ziarah ka asta, ngabi' asta 40, Pak. Molè dâpa' ka bengkona, kobhurna rèng towana petthongna kadhèttong ta' temmo, Pak. Dimma jârèya? Yâ, rombongan ziarah, wali lima, wali delapan, wali songo, sango ngabi' 6 juta. Molè dâpa' ka bengkona petthongna rèng towana kadhèttong ta' temmo, Pak. Apa? Bâdâ tadâ'? Lha, ghânèka nyamana sala pasang. Napa abâjâ sèt-sangsèt, napa polè du'a, napa polè barokah sangsèt? Kancèngnga sampèyan, Pak, kalambhina sampèyan, kancèngnga sangsèt, ta' lebur yâ habâ sampèyan, Pak. Apa polè barokah sangsèt? Toro' dhi-adâ' ghâllu barokana orèng towa. Acabis ka alim ulama, tapè cabis kadâ' ka rèng seppo. Entar nyabis ngènjhâm pèssèna rèng towa, dâteng ta' èserraè, barokah dimma jârèya? Jelas, Bu, ghi? Lakonè ghi sampèyan mon terro dhâddhi rèng jhâjâ bân mol. Karna Allah Ta'ala adhâbu, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Tapè penting, para tarètan, acabis ka ghuru. Dhâbuna Rasulullah, "Al-aba'u salasa." Orèng towa nèka, para tarètan, tello'. Sèttong, "Man walladaka," bapa' bân èbhu, sobung bapa' bân èbhu, sobung kaulâ sampèyan. Èngghi, Pak. Nomer dua, "Man zawwajaka," mattowa lakè', mattowa binè', mon tadâ' mattowana, ta' kèra bâdâ sè binè'. Èngghi. Ta' kèra bisa aghâbây kompoy mon ta' abinè, Pak. Èngghi. Arè kareng larkar, ta' polana bâdâ mattowa polè rè, Pak. Dâ' mattowa ta' andi' ana' jâ. Lha kènto para seppo, rèng towa, mattowa. Nomer tello', "Man allamaka," ghuru, nèka jajaran orèng towa. Nèka sè andi' sabâb bân barokah jhughân andi' tola'. Mon la ollè sabâb sè tello', jhâjâ molja sampèyan, dhunnya akhèrat. Tapè capo' tolana sè tello' ka'ènto, sampèyan bhâkal sal-salan. Èngghi, Bu. Kèng coma manto adâ'-adâ'na malolo sèpa'-masèpa'. Iyâ. Sa mon ghi' dhâddhi manto anyar. Ghi' dhâddhi manto anyar, mattowa. Napa rokon, Pak, Dhi'? Gudang Garam Surya, Mas, yâ. Mellè, Dhi', dupak bâghi, Pak, mellè, Dhi'. Dâ' adâ'. Can ko' sèngko' terros, sè ta' tao ghi' ta' laju sè pèra' bu manto neng èco'an rokon mattowa, Pak. Adhu, bân arè mattowan lowang ghândhu lèncèr, jâ' sapa jâ' tadâ' orèng èco' ngo'anan dhibi'. Ma' bâ'na, Bing? Èngghi, Pak, mattowa manton cèlo' can, Pak. Ollè ngajhâri sè binè' dhâddhi malèng roko', Pak. Oh, manto cap apa jiyâ? Soro barokah odi', iyâ ta' kèra barokah jâ' rèng mattowa nèka rèng towa. Nomer tello', "Man allamaka," ghuru, non. Sènga' jhâ' cangkolang ka ghuru. Èngghi, non? Kaulâ bân ajunan mon sobung ghuru, malem mangkèn ta' kèra bâdâ pangajiân nganèka. Kaulâ mon ajunan mon sobung ghuru, dhâdhâ nèka petteng, non, ta' kèra onèng iman bân Islam. Èngghi, non? Nèka ènto. Maka jhâ' loppaè ka bibit. Bighina tarnya'. Tarnya' tara mola nèmor sal-salan kabbhi bi' kabhungkan. Bighina la dâ'-èdâ' ta' ètemmo nyellep pa'-dâpa' man ka ka'man. Ketika toron ojhân, bighina tarnya' tombu kaadâ'. Èngghi, Pak. Lha kènto, dhâddhi rèng towa, mattowa, ghuru, kènto sè andi' bibit. Nèka para seppo, para tètèng. Mangkana dhâng-kadhâng bânnya', non, orèng alakè binè ya ontong. Bâdâ orèng alakè binè karajâ'ân musibah, ta' nemmo, ta' tepapa sakalè bi' bhunga. Arapa? Ka rèng towa loppa, ka mattowa loppa, ka ghuru bânnya'. Padahal mon ètong-bitong para tètèng, bâdân dhunnya ibu nè, rèng binè, Pak. Sampèyan tokang lakona, pon. Dhâbuna Rasulullah, "Tazawwaju wa la tutalliqu fa innahunna ya'tinakum bil mal." Alako bân jâ, jhânga' akabina bân jâ, jhâ' kenceng apèsa. Saongghuna binèna bâ'ân jârèya bâdâna dhunnya. Rèng binè, Pak, bâdâna dhunnya, dhâbuna Rasulullah. Buktèna jhâ' rèng binè' bâdân dhunnya. Bu, ayo, Bu, kèdingngaghi, Bu. Bâdân tako' katoro', Bu. Buktèna rèng binè' jhâ' bâdân dhunnya. Ayo, dimma dinna' dât-ngodâdân. Sè kellar abângon compo', bângon compo', mellè sabâ, mellè tegghâl, mellè tambâ', kellar abângon sellip. Sèra non, orèng lakè binè dhunnyana bâdâ-bâdâ. Bâdâ-bâdâna, Pak. Kamma dât-ngodâdân kanja kellar abângon, mellè compo', mellè kendaraan, kellar ghâbây sellip. Bâdâ? Ayo, dât-ngodâdân sè kemma bhâi. Bâdâ dât-ngodâdân kellar ghâbây sellip? Mon karo sellip es tebbur, sapa? Lebbi kabin paghâdhi ollè nèng 5 juta. Nèka. Bân bung-sabung sanèka mon bujangan, Pak. Dhunnyana tadâ' bâdâna. Dhâddhi bâdân dhunnya, fa innahunna ya'tinakum bil mal. Bâdân dhunnya nèka sampèyan, Bu. Kèng bâdâ nèka, Bu, bâdâ sè èsak, bâdâ sè katoro', Bu. Ma' kellar lè-mellè bân ju, abo, jhâ' engko' dhi' bâdân dhunnya, dhi'. Sakejjhâ' bân ya' bângon, sakejjhâ' ya' mellè kendaraan. Iyâ, engko' jhâ' bâdân dhunnya engko' nga' tèmbâ rowa. Sènga' ko' nga' tèmbâ. Ya ta' apa-apa ngako bâdân dhunnya nga' tèmbâ, kèng mon tadâ' sè ngossa, yu, mon ta' kèrè tèmbâna, ya. Ya, tokang ngossa, ya. Mangkana bâdân dhunnya jiyâ sampè' katoro'. Enga' napa bâdân dhunnya sè katoro', para tarètan? Kan bâdâ dhâng-kadhâng sè lakè' kalowar, sè binè' noro' kalowar sakalè, ta' maso' sakalè ka romana. Sepat bâdâ rèng jhâjhâjhâ èpaambu kabbhi, yu. Jhâjhâ penthul, mellè penthul, martabak, mellè martabak, es krim, mellè, adhu, kaèl ghulâ ghâbâddhuk ta' ambu sakalè. Sè lakè' alako ollè nèng 40, sè binè' lèn dhi' otang tos saghâmi', karè tolang sampèyan, Pak. Jadi nyaman bâdân rejhekkèna koto. Oh, ta' sempat masakola ana', jhâ' dâ' apana sakalè katoro'. Nèka kèng mangkèn, non, bâdâ pon teppa', bâdâ ta' katoro', tarona mangkèn rèng lakè'. Rèng lakè' tokang nyarèna. Bherres apa enjâ', jujur napa enten, yâ, Pak? Rèng lakè' nèka kabiyasaan sè jujur, mon ghi' andi' panghasilan sakonè', Pak. 20 dâpa' ka sè binè', 30 dâpa', andi' panghasilan 400, obâ posang sè ngèrep panghasilna, pon. Èyèrep neng ro'-poro'an salebbâr, èyèrep neng pèt-leppèt songkon. Ghâbây apa? Mon ta' kèng ghâbây bhândhâ binè polè. Iyâ. Posang. Bâdâ tadâ' rèng lakè' ngèrèpan pèssè neng soko'? Satèya congngo' bâdâ. Apa polè songkon nga' pa' sapa, cè'? Cè' tèngghi. Oh, bânnya' osonè. Saporan, Pak, saporan, Pak. Ta' jadi ketatangar sampèyan. Nèka para tarètan. Dhâddhi, kaulâ ajunan alako ma' bâdâ karèna, pasakola ana'-ana' nèka amal jariyah. Bilâ kaulâ sampèyan matè, amal sè ta' potos coma karè tello'an, sèttong sedekah jariyah. Sampèyan andi' rejekkè tanoro' ka madrasah, ka langghâr, ka masjid, ka pondhuk. Ghânèka ghu'-agghu' sè ngambâ' sampèyan. Iyâ, mon sè kabelli satè neng Pak Ji Sipul, wa, congngo' lagghu neng songay, rowa. Dhâddhi rowa. Dhâddhi ghu'-agghu' sè ngambâ' ghulâ bân sampèyan nèka, iriken. Nèka sedekah jariyah. Nomor dua, para tarètan, pengertian sè ètolarraghi ka orèng laèn bânnè kodhu maca kètab bân Al-Qur'an. Sampèyan dâ'-kandâ'ân bhâghus, ètoro' bi' tatangghâna, ghânèka jariyah. Salama ghânèka orèng ghi' ngalakonè kabhâghusân, sampèyan mèlo terros, walaupun sampèyan pon bâdâ è kobhur. Nomor tello' nèka ana' sè bisa adu'aaghi ka rèng towa, tantona ana'. La, mancètha' ana' soleh nèka sè palèng ghâmpang ècètha' neng madrasah diniyah, Pak. Karna neng madrasah diniyah kènè bân ghuru toju'un èator, macana kètab, macana Al-Qur'an èator, bhâjângnga èpateppa', èngghi, Pak? Èngghi, Bu? Mala bâ kerang-rang dâmma la, yuri. Iyâ, dâ' iyâ rèng neggu' emmèng nèka nèbun. Konjhângan, ghulâ dâri compo' kol 10, ghellâ' 8 jhâm ka kanto, no. Padâ-padâna ceramah neng 10 mennit. Iyâ, bâ ngoca' kèyaè pas ta' poko' bi' bhândheng ngojhâng sè bâbâji. Bârâmpa sè èpantaro, bârâmpa kabbhi bherri'-bherri' molaè pon. Ngojhâng ghulâ ceramah neng 10 mennit. Bâ ngoca' tatangghâ kanjâ. Ta' kennèng ngonjhâng polè, matè'è lako jiyâ. Mon bit-abit ghâllu dâ' iyâ, Pak. Tapè padâ rèng adhâ'âr, non. Iyâ, mon adhâ'âr malolo kalatetan di budina bâlâng kètengngen kèya. Di mon nya'-bânnya' ghâllu rè, wah, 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 temmo lè tè' temmo rè karè tong di budina. Terros, Bu. Iyâ, jhânjhi kor jhâ' molèyan kadhi', mara. Ghellâ' la jhânjhi, yâ, karè saparo, yâ, la. Kènten, non. Du'a, non. Sènga' jhâ' loppa adu'aaghi ana'. Èngghi, Bu. Du'a nèka, non, ratona du'a bhâjâng, Bu. Ratona du'a, sampèyan mon la abhâjâng sakèng ta' adu'a sè laèn, sampèyan ana'na molja. Bhâjâng nèka du'a mon èncan kaidah, non. As-sholatu luwatan du'a. Solat nèka ratona du'a. Sampèyan adu'a molaè bhâjâng Isya sampè' sobbhu, kèng sobbhuna sampèyan ta' bhâjâng, makro sampèyan adu'a. Makro. Kala ka rèng tèdung malolo, molaè marè bhâjâng Isya tèdung, sobbhu ngèdhing, pas abhâjâng sobbhu. Ghi' lebbi otama ètèmbhâng bân sè ta' tèdung sakalè, kèng sobbhuna ta' makro. Anapa? Solat sobbhu parènta, solat tahajjud malem parènta, tatapè bhidhâna malem solat tahajjud nèka parènta, coma parènta sunnat. Tahajjud 6 raka'at, sobbhu ta' bhâjâng. Makro, Pak. Kala ka rèng tèdung malolo kor sobbhuna. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Ayo jâgâ malem satengngana malem, ayo jâgâ tengnga malem. Bhâjâng tahajjud, bhâjâng tahajjud, nafilatan lak, kèng sunnat. Tapè bhâjâng sobbhu, bhâjâng fardhu, sènga' sè fardhu, sènga' sè sunnat, jhâ' makala sè fardhu bhândhâ, sunnat panghasilan. Ka'emma sè ollè panghasilan mon tadâ' bhândhâna? Èngghi, Pak. Èngghi. Lè kènto. Nèka bhâjâng, lho. Dâlem bhâjâng kènto andi' duwâ' kalebbiyan dâri ibadah sè laèn. Sèttong kalebbiyanna bhâjâng nè ghânjhârân. Sobung ghânjhârân sènga' bhâjâng rajâna para tarètan. Masih bi' tokang syutingnga ghi' ridhu kèya. Èpaonga' apa toron, èpaonga'. Mambah èpapagghun para tarètan, ya, pas karè lè'èr. Kènten. Di kalebbiyan bhâjâng kènto duwâ'. Sèttong ghânjhârân, nomer duwâ' du'a. Sobung ghânjhârân sènga' bhâjâng. Sampèyan ngaholè rèng seppo, nyibuna rèng seppo, adhâr-bhendhâr rèng seppo nyambelli sapè. Tapè na' potona tadâ' sè bhâjâng. Kala ka nasè' sapèrèng kor potona bhâjâng. Anapa? Ghânjhârânna bhâjâng nèka ta' bisa èbitong. Ngangghuy kalkulator, korang kalkulator. Bâri' rajâna ghânjhârânna, bâ. Sampèyan ghun takbir usolli ba'da dhuhri, Allahu Akbar. Takbir sè partama nèka ampon bisa nyapora 2000 macemma. Oh, ma' jhâ' ta' lajhu' sakajhâ' ghun Allahu Akbar 2000. Akalla ta' bhândhing, yâ, ji. Bâ' bi' lakon rajâna ghânjhârânna. Sampèyan sè ca'-ngoca'an ta' bhândhing, sè nyoro bhâjâng Allah, sè bherri' ghânjhârân Allah, sowarghâ dhin Allah. Kanapa can Allah, Pak? Mabuk-masibuk. Cara jhâ' ghâllu. Nyambelli sapè kèng na' poton ta' bhâjâng, kala ka nasè' sapèrèng kor poton bhâjâng kabbhi. Adhu, ma' kata kakè rajâna ghânjhârân bhâjâng, ma' kala rèng nyambelli sapè. Sampèyan ta' sarè ngorèyan ghânèka. Sè nyoro bhâjâng Allah, sè bherri' ghânjhârân Allah, sowarghâ dhin Allah. Arapa? Mangoca' rajâ ghâllu. Bâdâ polè sè bâk rocèn, yâ, para tarètan. Ma' ta' bhâjâng, Ka'? Adhu, Ji', mon can pangajiân, lo ko' ghânjhârânna bhâjâng, masyaallah, rajâ ghâllu, engko' ghân ta' bhâjâng, tako' kacècè'èn ghânjhârân. Ta' dhâpor ajâwâb ngajhi. Ta' bhâjâng la ta' bhâjâng, yâ ta' ngoca'an kacècè'èn ghânjhârân. Jhâ' iyâ ghânjhârân can mon nyambelli sapè kala èko. Masyaallah. Anapa para tarètan? Mala sampèyan nyambelli sapè, kèng poton ta' bhâjâng. Ana ma' kala ka nasè' sapèrèng kor potonna bhâjâng. Nalèkana kaulâ sampèyan abhâjâng dâpa' ghân tahiyat, ghi' ta' olo' salam, non. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin," maka ghânjhârânna bhâjâng ka'anto bân Allah Ta'ala ampon bisa ngangka' nasab panjhennengngan sampè' 70 nasab. Bapa', kaè, emba, buyut, juju', terros ka attas. Mètong kaulâ sampèyan ta' kèra ghenna'. Bapa', kaè, emba, buyut, juju', lèma'an la, di attasna juju' napa, Pak? Adâ' la, adâ' sè tao la. Engko' ghun sè tao, di attasna juju' jiyâ kaèna juju'. Oh, nabu bâlâi. Eppa'na juju', kaèna juju', bitong terros ka attas. Yâ, bâdâ polè, yâ, juju' kereppek, can. Ayo, di attasna kereppek, napa, yu? Yâ, mon la ta' tao polè, yâ, keressek, yâ, marè. Lè kènto, non. Anapa ma' katekka ghi' rajâna dâpa' "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin"? Ahli kobhurra 70 nasab ampon sapora. 70 popo kaèrèng, mèlo para tarètan. Carèta singkat, ketika Rasulullah nèka dâpa' ka aras, hijab nèka non èbukka' bân Allah Ta'ala. Maka Rasulullah pas onèng ka essèna alam, essèna langngè', bhumè, naraka, sowarghâ, èbukka' kabbhi bân Allah Ta'ala, èpapaham, èpangartè, èpaonèng. Dhâddhi, sampè' arè kiamat. Dhâddhi Rasulullah nèka mangkèn 2020 jhâ' bâdâ corona, onèng kadâ' pon, Pak. Karena bi' Allah hijab èbukka'. Lah, Rasulullah nèka heran. Heran ka kaayaan Allah, heran ka soghiyân Allah, heran ka perkasaan Allah. Heran Rasulullah para tarètan. Pas Rasulullah nèka mojhi Allah, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kamoljâ'ân, kahormatan, kabhâghusân, kasaèan, kaberkatan lillah, untuk Allah. Nèka pojhina Kanjeng Nabi ka Allah. Karena Kanjeng Nabi mojhi Allah, bân Allah Kanjeng Nabi èpojhi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." Kasalameddhân kaangghuy bâ'na Muhammad. Karena Allah adhâbu, "Assalamu alaika." Mon can na'-kana' pondhuk, ghânèka dhamir mukhatab berlaku sèttong orèng, bâ'na Muhammad. Kasalameddhân kaangghuy bâ'na Muhammad. Kanjeng Nabi nèka alènga' ka ommat, no. Mon engko' salamet sang ommat sampè' arè kiamat. Kènto Kanjeng Nabi pas adu'a, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kasalameddhân kaangghuy engko' bân sang ommat, wa ala ibadillahis sholihin, hamba-hambana Allah sè dâ-bâdâ bhâghus. Mèreng Kanjeng Nabi adu'a peristiwa ka'ènto, Nabi mojhi Allah, Allah mojhi Nabi, Nabi adu'aaghi ommat, para malaèkat sè langngè' bân sè bhumè, non, langsung maca syahadat abhâreng. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dhâddhi tahiyat nèka bânnè karangan, Pak. Tahiyat nèka hasil rangkuman è bâkto Kanjeng Nabi èbukka' hijabba bân Allah bâdâ neng aras. Dhâddhi bânnè karangan tahiyat nèka. Pas Kanjeng Nabi atanya polana malaèkat sè langngè' bân sè bhumè nèka maca syahadat kabbhi. Malaèkat Jibril, malaèkat nèka èdhâddhiyâghi dâlem kabâdâ'ân iman, lerres Kanjeng Nabi. Jhâ' sakènga para malaèkat ta' ca'-bâca'an kan ahli sowarghâ jhâ' ma'siyat, jhâ' sè ama'siyat. Lerres Kanjeng Nabi, tetape ca'-bâca'anna malaèkat, syahadat, istighfar, bân saterrossa, ka'dinto èhadiya'aghina, èsombhângaghina dâ' ka ommatta ajunan sè abhâjâng. Dhâddhi rèng abhâjâng nèka bârâmpa triliun malaèkat sè maca syahadat. Bârâmpa triliun malaèkat sè maca istighfar, molaè dhâddhiyâghi malaèkat sampè' kiyamat. Ka'dinto èsombhângaghina ka ommatta ajunan sè abhâjâng Kanjeng Nabi, èncan malaèkat Jibril. Dhâddhi orèng abhâjâng nèka ghânjhârânna bânnè ghun ollèna ghânjhârân bhâjâng dhibi', tetape èsombhâng para malaèkat. Sanèka para tarètan, èsombhâng para malaèkat. Mangkana kaulâ bân ajunan ghânjhârân nya'-bânnya' ngangka' dârâjhâddhâ ahli kobhur karna bâdâ sombhângan dâri malaèkat. Sèra sè èsombhâng? Iyâ sè abhâjâng. Mon ta' bhâjâng, iyâ jhâ' rap-arapan sombhângan, Pak. Jhâ' ta' bhâjâng, jhâ' bi' malaèkat bâgi ka sè bhâjâng. Sè ta' bhâjâng, iyâ ta' mèlo. Jhâ' rè'-ngorè'an, jhâ' la ta' bhâjâng. Padâ bhâi para seppo, para tarètan, kanto bâdâ setan amal, torè tan-tarètan ngamal, mecce' masjid. Masjid Al-Hidayah. Orèng ngamal kabbhi, arapa? Mecce' masjid. Mon sampèyan mecce' dâpor, mokka' setan amal. Sapa bâriyâ? Tarètan-tarètan kaulâ mecce' dâpor, nyo'on amal, mokka' setan amal. Sapa sè bâriyâ? Jhâ' orèng mecce' dâpor kakabbhi. Tapè mon mecce' masjid bi' sakola'an para tarètan, orèng ghâmpang anyombhâng. Malah can dhâbuna Imam Syafi'i, bâdâ bangonan masjid bhuto dana, Pak. Bâdâ bangonan sakola'an madrasah nganèka bhuto dana. Kèra-kèra sampèyan ka'emma lebbi ghâmpang aberri' masjid bân sakola'an? Iyâ, polana bâdâ engko' ngoca' dâ' iyâ bân. Lebbi ghâmpang aberri' ka masjid, buktèna masjid pèngghir lorong miliaran. Èngghi, Pak. Mon sakola'an, ka'emma sakola'an pan-mapan, jhâ' nga' rèrè la. Arapa? Polana orèng aberri' sombhângan ghâmpang, lebbi ghâmpang nyombhâng ka mas. Ala, èncan Imam Syafi'i, non. Pamantèrèng masjid, mon parlo tingkat masjid, tapè ana'na tatangghâ tadâ' sè tao bhâjâng duwân bhâjâng, sapa sè ongghâ ka masjid, yâ? Mon ta' karè masjid, ko'-nongko', ghi. Èngghi, Pak? Pamantèrèng pon masjid nèka kanto nèka, masjid di Semulabeng nèka, Pak. Pamantèrèng pon, mon parlo tingkat duwâ', kèng ana'na tatangghâ tadâ' sè tao maca, tadâ' sè tao aduwân bhâjâng kabbhi. Sapa sè ongghâ? Ta' menutup kemungkinan masjid nèka mon ta' karè masjid ko'-nongko', Pak. Masjid terbesar seluruh dunia nèka salaènna Masjidil Haram nèka Masjid Cordova. Masjid Cordova nèka non bâdâ neng tengnga'anna kota Cordova. Masjid Cordova. Nèka terbesar seluruh dunia selaènna Masjidil Haram. Lambâ' nèka naghârâna nyamana naghârâ Andalusia. Ketika orèng Islam nèka pon èpè'-tapè'aghi bân non-muslim, didiskreditkan dengan segala bentuk, akhèrra para tarètan neng naghârâ Andalusia sè 90% Islam, 10% nèka non-muslim, akhèrra rèng Islam lobâr neng kanto para tarètan. Samangkèn naghârâna èobâ naghârâ Spanyol, kota sepak bola, naghârâ Spanyol karo 90% Islam. Èjhâjhâ bân non-muslim, lobâr rèng Islam kassa', Karè masjid, non. Mangkèn masjid nèka èpaghâr, pas naghârâ nyobâ kota Spanyol, kota sepak bola, masjid nèka mangkèn èpaghâr enga' candhi karo pon. Napa èncan orèng Andalusia, èncan orèng Spanyol? Arè nandinan rèng Islam lambâ' rè. Arè kennandinan, Pak. Èngghi, Bu. Pon. Sè terakhir, mon ta' ngoca' sè terakhir, ta' dhuli ambu nèka, Bu. Ramadan insyaallah lagghu' malem iki. "Man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran." Orèng sè bhunga dâtengnga bulân Ramadan, ghu'-agghu' kolè èntè' kello' bi' apoy naraka, Pak. Alhamdulillah, Ramadan dâteng. Alhamdulillah, tang omor èpadâpa' ka bulân Ramadan. Moghâ-moghâ èpadâpa' ka Ramadan polè. Nèka nyamana, Bu. Tetapi èyakinaghi kalabân atè, nyamana bhunga kodhu èbuktèyaghi kalabân kalakowan. Ka'emma bhunga bulân Ramadan, ya apasa, Bu. Mon ghun alhamdulillah malolo kèng ta' apasa. Ya kello' la bulân bilân, mon. Nèka èbuktèyaghi kalabân kalakowan. Kemma, Bu, kemma buktèna jhâ' bhunga. Ya, apasa. La orèng sè ollè ta' apasa nèka coma lèma' golongan, non. Sèttong orèng but-bubut, nomer duwâ' orèng so-nyosoè, nomer tello' orèng tar-jhâlânan, nomer empa' orèng sakè', nomer lèma' orèng sè pon lanjut usia. Nèka ollè ta' apasa, tapè wajib èghântè. Sampèyan bubut ollè 4 bulân, 5 bulân, bubut sajân rajâ, mon apasa, pas can dokter, bâjina bhârâng, sèngghâ kè' tabu' bâji li-ghuliyân terros, karna bhâdhân pon panas. Sampèyan ollè ambu, tapè wajib èghântè. So-nyosoè non bâji nè bâdâ sè kebbal, bâdâ enten. Mon la marè dhuhur aèng soso nèka panas. Bâji sè kebbal nèka messè nyoso ta' pa-napa, ta' bhârâng. Tapè mon teppa' ka bâji sè gettas para tarètan, nyoso langsung panas kolè. Ajâgâ kasalameddhânna bâji, sampèyan ollè ambu, tapè wajib èghântè. Nomer tello', non, nèka rèng tar-jhâlânan. Tapè tar-jhâlânan nè jhân bhâsa Arab musafir, coma bâdâ bâtessa. Palèng sakonè' orèng musafir nèka tar-jhâlânan 82 kilo, non. 82 kilo sampèyan ollè pon ambu neng compo', entar jhâlânan lebbi dâri 82 kilo. Dhâ'âr pon neng compo' sampèyan mon ambuwâ. Ollè. Ajâgâ kasèhatan è jhâlân, sanèka. Nèka. Kèng wajib èghântè. Wajib èghântè. Ma' ta' apasa bân kan? Musafir ko', jhi' dâ' emma ka pasar Pamekasan. Ghuntar Mekasan apa ca' musafir? Ta' apasa dâ' iyâ la marè. Ca' sapir musafiran. Musafir nèka 82 kilo. Nomer empa' nèka orèng sakè', sakèrana sakè' nèka mon apasa pas jhân sara sakè', nèka ollè para tarètan. Tetapi wajib èghântè. Ma' ta' apasa kan sakè' ko' jhi' arapa? Arè bâto'an kalèsma polè. Jhâ' ghun kalèsma ta' apasa. Mon pas ghâbây alasan kalèsma ta' apasa ollè, di-budina messè rèng temmo pano ta' apasa, jhâ'. Lah, nomer lèma', para tarètan, orèng sè pon talèbât seppo, mon apasa pas bhâreng, ollè pon, non. Kèng mon ta' towa, jhâ' wa matowa. Ghi' pola parapasaan, pas ghâbây tongket no'-mano'no'. Ta' tongket jhi' sè buk-bukkaghi bi' malaèkat. Dhâddhi, sè towa ongghuwân apasa pas sakè', ollè ambu. Bilâ sè ghântèna? Ramadan pon sakè' apasa ghi' ghântèna bulân Sabâl. Kèng ghi' bâdâ ghântèna, non. Dâlem saarè aghântè'èn bherrâs, sedekah bherrâs ka rèng fakir miskin, nèka 6 on. Nèka mon orèng sè talèbât seppo. Iyâ, mon ta' andi' ana'an. Ana' ta' andi' kèya. Iyâ, can Pangèran mon adâ' iyâ. Pasa ta' kellar la towa ghâllu. Sedekah bherrâs ngakan ka ana'. Ana' ta' andi' kèya, iyâ, can Pangèran mon. Lah, sanèka para tarètan, ta' samporna ngola bân bapa', mandhâr moghâ kalabân barokana pangajiyân, pendidikan Tarbiyatus Sibyan dhâddhiyâ pendidikan sè aman, makmur ila yaumil qiyamah. Kalabân barokana pendidikan, moghâ-moghâ putra-putri kita èlmona dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Kalabân barokana pangajiyân, moghâ-moghâ kaulâ ajunan parèngè ghâmpang rejekkè kaangghuy sarat ibadah, èjhâuwaghi kalabân musibah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawad, ya Ma'bud, ya Rahim, ya Wadud. Allahumma inna natawassalu ilaika bismikal a'zam, wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi karamati Syekh Abdul Qadir Jailani, an taj'ala hadzal muassasa, hadzal ma'had tilmidzan katsira, an taj'ala hadzal ma'had tarbiyatus sibyan tilmidzan katsira, muti'an li amrillahi wa rasulih. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlis sunnah wal jamaah. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wal istiqamah. Wa la taj'alna min ahlil bid'ati wad dhalalah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'ènto korang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.